ke ya meth ëtɛ̈ɛ̈n ba dït ëtɛ̈ɛ̈n. An aye thukul yic tɛ̈n 1970. Zaman bita ittifaqiya bita Addis Ababa. Addis Ababa. Yom Mary ben nhial. Okay. An aye thukul yic tɛ̈ɛ̈n. Na lar thukul yic tɛ̈ɛ̈n, kan acï gɔt marhala bia. An acï thök grade 12, which is somewhere, döŋ ye university and bin jal ban la. Bin jal la university. But before that, liberation time, wa kai ye 84. Lar at karaj ma mor mor. Ëtïŋ, wɛ̈ɛ̈r cï John Garang a ke jël baai dɔm tɛ̈n Rumbek fi 97, I was a captain. Okay. I'm a captain in the army here. I'm one of the forces here, a logistic officer. Okay. I was wounded here. Ku tɛ̈n aca ye puɔl. Okay. Before kë cï liberated, an bɛ̈n bä raŋ wä bä bɛ̈n tïŋ, ku bä ku reconnaissance, ku bä bɛ̈n, buk bɛ̈n thiaan ë tïŋ cök. Ku tɔ̈ të cɔl tïŋ bär. We captured Rumbek. At the end, I was wounded. Okay. Ku ja bɛ̈n bä ku ja raŋ wä but. Na ca but, khalas. Ku 98, wok aa lɔ wo bambat. Ke John Garang acï luel, piny acï path bï nyuɔɔc dakhil Medina. Tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r ë roric. O, tënë ye rok ëbɛ̈n? Ye roric. Go Sultan jam ka ŋuɛ̈n. Sultan Madol. Madol Mathok. Ka ŋuɛ̈n bï yath tui Makɔi. Nisir cï lɛ̈k Sultan Madol. E jam lɔ, yɛn anɔŋ munydït amut nhïïm. Zaman gɔ̈t në Rumbek ke thanawiya. Okay, yïn raan amut nhïïm. An ë raan amut nhïïm. Okay. Yen ke cie blessed. So, kɔm acɔn awut? Aywa. Wa ye cɔl Macɔt. Okay. Aca piŋ man wën thiin dun, aca cɔl Macɔt. Tɛ̈n an cï pan Macɔt aca bless. Anɔŋ munydït e cɔl Mɛn Ayual, Ayual Kacuɔl. Kacuɔl Kuel, Kuel Macɔt. Ëtï? Ke cïn galam de ŋuɔt thok ku jam yï, you will be a leader in the future. Okay. Ke yen ikhtar itijah yen bɛ̈n kuen thïn, kuen acïn bɛ̈n rɔm thïn ke mony bɛ̈n yen bɛ̈n thïn. Tɛ̈n, east. That Rumbek tek dɛ. Anu tɛ̈n yala north Kotu, ku tɛ̈n ala ya east. Gut cï Rumbek east. Ya, Rumbek east, ya. East bita Rumbek ena len acieŋ thïn acan len ke wana. Wa cï bɛ̈n ye qaid am le jesh shabi, ka ŋuɛ̈n bï bɛ̈n thïn ke. Ku kë ja bɛ̈n tɛ̈n ke raan ë cɔl Mayor Mɛn Wol, Mayor Dun Mɛn Wol. Ke ye dhabit. Bita Shelet, ke dufa de. Daniel Mayor Dut. Mayor Dut. Ku jɔl a yïk raan de cɔl Matuol. Na bɔ̈ ku tɛ̈n ke wo area ke wo family, ku luelku bɛ̈ny acie bɛ̈ɛ̈i path bï ku thɛɛr piny kɔc dï. Ya ŋuɛ̈n bï ku kaŋ consulted. Madol, he convinced us. Ke wo ye kɔc ke pan. Ku jiɛm, cɔk ke nyuc, bɛ̈nydït cït kan, acie nyuc path. E nyuc with vision. Tɛk de mɛn, ku le jäl tɛ̈n ka bï wo nyääŋ athiɛɛi. Na cï nyiëëŋ wɛ̈ɛ̈r thiɛɛi, ka bï cieŋ ke wɛ̈ɛ̈l awën, ku bäk a develop ya. Yïk dɔŋkï, zaman wec ënë, ënë cï family de tɛ̈n bɛ̈n ë dek thïn. Lanu an tɛ̈n a yiëth ɛn ye wec, yiëth ko tëë tɛ̈n ë cum tui. Okay, tɔ̈ tëë cum tui. Tëë cum tui, në tɔ̈ yiëth thïn. Lakin wɛ̈ɛ̈r cï John Garang bɛ̈n, dɔŋkï kan cï ja bɛ̈n wec piny. Cï family ja bɛ̈n a dek thïn tɛ̈n. John Garang zaman cen cieŋ tɛ̈n. Ën hila tɛ̈n bɛ̈n, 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 bɛ̈n. A bɛ̈n man muɔŋ ku. Nyandeŋ also, mat muɔŋ ke hila tɛ̈n. A lu celebrations. Diɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈n. Nyandeŋ ë nyuc ke ke. Mat muɔŋ ke ke. Biakul mɔ bɔ̈ ijtimaat. Kɔc ayïk welcome. Bï kɔc lɔ istikbal bita rais. Aye looi. So John Garang anyuc cieŋ tɛ̈n arëët wɛ̈ɛ̈r. Cïn askiri den, cïn naŋ atrocities keke families kek tɔ̈ tɛ̈n. Ë bï yen lueel John Garang acï kɔc yen jiëc, ku jiëc acï bɛ̈n luui kërac aliu. So wo jɔ John Garang ë tɔ̈ thok tɛ̈n. Okay. Ye run ë ke jiël en bï ɣap ë? That was in 98, 99. 97. Ayen ke yïk ɣön, ka yïk ɣön, ka ke yïk ke bɛ̈n dor tök. Ayïk ke dor tök. Dor tök bɛ̈n. Ayïk ke dor tök. Okay. By that time, Uganda open. Even Zingi kënë ë la bɛ̈ Uganda. Run in looi en kan, kan cï Zingi diɛn tuec alooi. Okay, a run bɛ̈n yen jal a jal thiɔ̈k en, Aywa. Ënë run ben nyin jal a jal, ben kë tɔ̈ ben jɔ, ben Salva Kiir, ben Nyaŋ, ben ya jam kënë bɛ̈ny bï döŋ ke wek kan, ye. Acï jal a lueel mat mi cieŋ baai tɛ̈n. Yen a cieŋ baai tɛ̈n. Wär wɛ̈t jal lueel, jam ke cï raan dɛ̈t ɣok rou. Junub Sudan ëtɛ̈n, yok baai lueel ke Salva Kiir Mayardit, kënë nyiɛc ye bɛ̈ny rou nɔŋ ŋa. 2004. Aywa. Na nɔŋ kë nyiɛc ya, tɛk dɛ̈t one should replace me ke Salva Kiir. Yen aba replace. Apiɛth ɣöt ë ciɛ̈r ke cï neglected. Ɣöt aya tïŋ cï neglected lo nɔn, adhiŋ ya lui rust, ku tup, yen ka cï jäl lɔ ca bɛ ciic, yen ke ca ciic tï. So, okay, aywa. Ke yen, ka ca bɛ ciic, before can an bɛ̈n tɛ̈n, a mïth ë riäŋ thïn, ë riäŋ thïn ë tɔɔr path ke yïk shababi ka dït ke tɔ̈ thïn acï luɛl piny. Okay. Jɔl a yï ka kɛn tï ka tɔ̈ tɛk dɛ̈t cï ke kathoro bɛ̈n. Taban wɛ̈ɛ̈r, agut cï wok wɛ̈ɛ̈r cï piny liaap nɔŋ wok tɛ̈n. Wok acï jäl ë bɛ̈ɛ̈i kuan ke yic. Ɛn a cieŋ pandiɛn. Okay. Ɛn a run yïn jɔ dhuk tɛ̈n baai tɛ̈n. Ɛn ŋa? Dhuk jɔ bɛ̈n wɔ jɔ cieŋ baai tɛ̈n tɛ̈n. Wala wok apɔ jäl bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r mi thiɔ̈k. Okay. Ke dhïŋ kuan ke kac thïn këlë. Okay. Ke cuk nyääŋ piny tɛ̈n, wɛ̈t mashakil kuan ke bï liɛu wɛ̈ɛ̈r. So cï wok jäl wɛ̈ɛ̈r, ku nyiëŋ ku dhïŋ kuan ke piny. Ku ɣööth ku pɛn yic. Can wɛ̈t amania ë rac. Okay. And one time, one day, an cï kaŋ moc baai tɛ̈n. Okay. Malesh. Ke shabab bɔ̈ tɛ̈n, ke muk dhɛ̈ŋ. Okay. Ku jɔ yök ya puɔc bɛ̈n. Nɔm cï dhaŋ de ke rak cök ka wic ba tɛc. So, na bɔ̈ raan ke man dhie jiök, aku jam baba ke ka mujrimin ka bɔ̈ ke. So, guär rɔt jɔt, ku luɛl wën ë lɔ dï ke dhaŋ mida tawal, wa jam moc ku jɔ kat. Okay. So, ke tɛ̈n ë cï nyääŋ wei ëbɛ̈n. Oh, ë cï deserted. Yani, yï ke tim bɛ̈ cɔk wut. Aye dak bɛ ya can bï ke la ɣac wen, ku mujrimin, kɔc wën de samsarin, kɔc mau. So, ën acï ka lɔ ka damage ëbɛ̈n. Agut cï pandiɛn kɔ̈k acï a damage thïn. A jël ku renovation, a jël ku bɛ bɛ̈n looi ëbɛ̈n. Okay. Ka wɛ̈ɛ̈r paan. A lot of people, they were coming here, lele ke ka yuc buk dhuk tɛ̈n. Okay. Kɔɔr ke bï pan akuma. Okay. Ke yen akuma, akëc bɛ̈n buk ŋic akuma nin, akuma family bita John Garang wala akuma amma. So, acïn local government, ka national government or SPLM cï bɛ̈n can bï assess. Të cï wok jäl yök thïn ke information kun. Kɔc mapping. Acï bɛ̈n tɛ̈n acï pol vacant. Kɔc ke loi survey. Kɔc ye lɛ̈n. Tɛ̈n acï pol empty, ku luel bɛ̈n, ë tɛ̈n akuma, John Garang ka bï bɛ̈n one day. John Garang yïn, yïku, either ë Salva Kiir, or akuma dan state, or ë Nyandeng. Akek ap kɔc ë ku ŋic ënë, ka nɔŋ raan töŋ bï bɛ̈n. Yeah. Ku na le bɛ̈n, we are surprised. Zaman cï John Garang lony. Acï raan cï bɛ bɛ̈n tɛ̈n. Meth acï mööt tɛ̈n ku luel yïn kënë baai tɛ̈n en cïn lony thïn. So, bï bɛ̈n piny bï thiäŋ tɛ̈n në meth. Ɣok ala John Garang tïŋ të cïn lony thïn, baai pande. Sorry. So, acï raan cï bɛ̈n yök. Okay, ke we ye kɔc rɛ̈ɛ̈r wën yen? Ke we ye kɔc rɛ̈ɛ̈r wën yen, how do you feel? Të nɔŋ wek, ke we ye kɔc Rumbek, tän jiël en tɔ̈, paan thɛɛr wäär cieŋ ke can wek aa ke ciëŋ tën, wek aa neighbors. Na jiël paan wäär dak kököl, rëër John Garang jiël tɔ̈, ë tän tɔ̈ yen. Yak piɔ̈th ja yɛndë. We feel surprised because löny cï John Garang löny. Acï raan cï bɛ bɛ̈n, acan bï wo bɛ bɛ̈n brief ku luel tɛ̈n. Cɔk cï John löny. Ke family John Garang ka bɛ̈n, bïk bɛ̈n naŋ anïn ëtɛ̈ɛ̈n. Të mën Nyandeng ë naib mɛn. Ku acï puɔ̈u ŋɛɛr, wɛ̈t cï tɛ̈n döŋ ye pan thɛɛr, ku acï raan wën cï looi. Maybe en cïn bɛ̈n. Even bɛ̈n ziara de Rumbek ëtɛ̈ɛ̈n, ë koor nyin already. So, we are worried, bï naŋ raan bɔ̈, ku buk ŋic na tɛ̈k dɛ̈t, ka lɔŋ kë bï bɛ̈n looi tɛ̈n, bï ya legacy bita John Garang. Agut cï ɣɔn, ye ku lueel nïn kïn, pan akïm dït abï but tɛ̈n, ku looi ye pan akïm John Garang. Or ye ku lueel ya, thukul abï looi tɛ̈n, të mën college wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ Bor, ye cɔl John Garang Memorial. Ye ku lueel ya, të cï ka la piny, ke tɛ̈n awïcku, të mën mɛɛth dhan wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Ke dhur wunden. Ee ku looi bï looi nursing school. Ku ciɛk even ke John Garang nɔŋ këda, ba cak a looi John Garang tears, a pïu nyin taban, raan ëbɛ̈n adhia wɛ̈ɛ̈r John Garang, wɛ̈ɛ̈r cien jal në wei këtɛ. Ku tɛ̈ɛ̈u mïth thïn, bï në mïth abɛɛr atääu thïn, wala mïth kɔc ŋɔ̈ŋ nyin atääu thïn. Ke legacy da kën, we benefit from that. Lakin më thiöök, të bï raan dɛ̈ path ku jam ka bï tɛ̈n, ku acie raan thiääk ke John Garang. Ku aca akuma cï John Garang thany na tɛ̈k dɛ̈t ke bï kë puɔth John Garang bï looi, ku ɣɔc ë. Ënë kïn a tïŋ tiɛɛt yic tënë. Ɛn mɛn ku ba family bï ca John Garang ku luel lo ka yï buk lu. Ka luel welcome. Ka luel welcome can yïn nyic bɛ̈n ë bï yɛn tënë. Aiwa. Ka tiɛŋ akuma diɛ. Akuma diɛ en bï nyin ŋaŋ ya, ku jam yïn Martin. Bɛ̈ɛ̈r la gör të de tu ku dhil luɔi kën tɛ̈n. Ee kë ca bï pol. Ë raan luɔi ba nhom den la nɔn nyiëëŋ John Garang piny ciɛɛŋ. Can wek aa ke thiaak we John Garang. Wo thiaak thɛɛr. So, ka luel araŋ wuur abï mar pan John Garang ku ye pan Garang bɔ̈, ke ka päl ke. Ba na ye raan pei ka cï gam. Raŋ wäu, acï lëbï mat tɛ̈n, ë tɛ̈n, domdan të mïth cï wok ke gam thɛɛr, ɛn alë ban jäl thïn. Okay. Ku të raŋ wuur tï. Ku raŋ wäu, aliu ëbɛ̈n line den wɛ̈ɛ̈r ɛn cï wok ke muɔc piny tɛ̈n aliu thïn. Na ban yen ë cï yek daira woc. Okay. Intishar jiɛc ë kan nyic yïn. Anyɛ, ya. Okay. Ke yen, we are hoping. Misaha bï John Garang bɛ̈n lööm baden. Misaha bï wo affected, wala bï wo cɔk nin kek ye. Të min rɛ̈ŋ kua, atɔ̈ tën. Rɛ̈ŋ wun kuan dït, wa cï dac thou thɛɛr. Agut John, wa cie thiëc, min John Garang bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, cïn raŋ wun të tutu, ke luel në wun Mabor Deŋ atëthu. Ka tïŋ, wo ku luel khalas. Të tɔ̈ wun thïn, ke wo abï jäl nin ke John Garang, ku tɛ̈n abuk muɔc. Ee raan jäl atɛ̈m akëu. Okay. Ku le raan atɛ̈m akëu. Tïŋ kɔc pan, cï muɔc. Ku lɔŋ lɔŋ thïn adöŋ ke, ku të yï ku tui, ku lɔŋ woc tui. Ee journalist ë cɔl, wën tɔ̈, Manyaŋ Mayɔm. Oh, pan Manyaŋ Mayɔm ke tui. Aiwa, ku tï lɔŋ woc tui. Tï lɔŋ woc. Okay. Yen kan. Ka wo akë jäl bɛ buth wo. But ya kë ja biɔ̈ɔ̈k. Bï John Garang na bï, ka ŋic ko, he can sit with us. Okay. Yo lɛ̈k barnamij. Okay. Na ye lɔ wo gup, ka luel ku welcome. Lɔ tueŋ ka ge lon lo. Okay. Na cie lɔ wo gup ya, we can complain, ku tïŋ complain da, lan wo ka ye kɔc ke. Wo ka kɔc family ta John Garang. Yïn ba thiëc kalam. Welcome. Eŋö ba lɛ̈k family John Garang ka thïn, man, min miɛth ke, ku jɔl a Nyandeng nɔm atëthiin. Eŋö wën ku ba lɛ̈k? Aya luel lɔ, family bita John Garang, you are highly welcome to Rumbek. Lan Rumbek en ye kadang, second city to the Juba. You are welcome. Acï John Garang thou, eŋö wek jäl? Gɔ̈ɔ̈r kën piny, acä en Makɔi, Makɔi mɛn acï shifted from Makɔl Panaŋeth le Makɔl John. John, yes. All the people are worried in Makɔl John, Makɔl John. Na bä kɔc ke Makɔl John, ka cï raan ë yök. So it means that the area now ya cɔl Makɔl John. Yeah. Ë cɔl Makɔl John halian, lakin riɛn kën thɛɛr ë cɔl Makɔl Panaŋeth. Okay. Yeah. But now change Makɔl John. Ë John Garang cï jɔr. Ku John Garang aliu. Whether a single person bita John Garang. So kënë yïn ë kɔɔr bï raan John Garang bï bɛ̈n. Bä ya luel John Garang wɛ̈ɛ̈r cïn piny bɛ̈n cɔk. En kan, kac ke ka kua mara de kotu. Yeah. We are hoping kan ë first class one. Eh? Na buth amara den ko bï ŋɔŋ, wo cï yïk am. We bï yïk amara de ya. We bï yïk amara. So I'm asking Nyandeng to come with his children. Either na bï ye baai en gör. Ke ye bɛ̈n ku ciëth baai pande. Pande, can pande historical area. Not alone, it Makɔi tɛ̈n. Ɣɛn kɔ̈k kï John Garang ke cieŋ thïn Rumbek tɛ̈n. Alɔŋ hila ë cɔl Guruk. Okay. Guruk. Rumbek East. Atɔ̈ Rumbek East, acïn cieŋ thïn. Okay. Anɔŋ hila ë cɔl Kɔŋdai. Rumbek East. Ë tëtën mut pɛ̈i fi Rumbek East, acïn cieŋ thïn. Okay. Ku the same design, atɔ̈ fi Guruk. Guruk. O pan Guruk adhiac ke yïn la ya? Yïn kala. Yes, acï looi cït kan kala. Okay. Yeah. Can yen ɣɔn aca piŋ nɔŋ der ke ye lueel, ɣɔn wok ake nyuth John Garang piny. Der Makuer. Der Makuer. Der Makuer. Sultan. Yeah. So, wo acï man John Garang. John Garang family, wala John Garang something. Ku yöŋ lë ba lɛ akuma de Junub Sudan. Aya luel ka yen ke wɛ̈r ne ja lɛ Nyandeng kënë. Ku nɔŋ akuma Junub Sudan yöŋ yï lɛ ke yïn raan ë rɛ̈ɛ̈r we John Garang baai, ke yïn ë ba de. Acïn kë abɛ lɛ̈k akuma Junub Sudan. Nyandeng wɛ̈ɛ̈r ku nyic Rumbek en ë të looi John Garang thïn ijtimaat. Ka looi project de, ku gɛ̈m akuma. Abï gam, lanu yen ë naib bitat rais Junub Sudan halian. Yen ala bï respected, na lɔŋ kë wïc bï looi be isim bita rajil bitɔ̈. Ku ye wudhu thïn fi hakuma ka looi. Ku na ye wok, ku jël ku akuma la cɔɔl, ku akuma dan kïn acïn kë tɔ̈ kë ye. Ka cïn sot dan ɣet tëtui. Fa so wek kɔc media ku jëla Nyandeng, a wek anɔŋ ke la ka bak lɛ̈k hukuma Sudan, Junub Sudan, ku bï naŋ ke kuny tɛ̈n. Agut cï families ë kek cieŋ tɛ̈n, they will benefit from here. For example, anɔŋ thukul ë cɔl Roto. Acï yath kueer Matangei. Yani, kɔc lui thïn ëmɛn, aye families bita that area. Tɔ̈ around that area. Ke ka lui thïn. Ana jɔ thukul looi tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r. Ke we jäl guɔ lui thïn. Ka lui thïn. Cak ye kek bɛ wec, they will benefit from that. Na looi ye baai ya. Ke jiran acïn kë thöŋ ke, mele ka ye ku yök, ke puɔth path arëët ka ye ku yök, të më wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ John Garang tɛ̈n, o wa ye puɔth miɛt. Lan buk jäl tïŋ, jï nyuc. Sometime la nyuc tïŋ tu cök. Ca tït tïŋ. Dhubat ke nyuc rak kën cök. Yï marum amat. Ai, rak kën. Malual Bul Kuei wën wäär. Ayo. Atïŋ. Mɛnh amat tɔ̈ tënë mɛnh, lɔŋ pan amat tënë. Ya, na, cï kaŋ payam administrator bita Jir. Oh, yïn ë CA. Yeah. Zaman wan. Okay. Before na 2004, and I was a payam administrator bita Jir. Okay. Jël your full name, jël ka luel? Ai, 2005. Ya, yath Malakal, Quwat al-Musharik ma Comrade Marial Chanuong, Division 2, JIU. I was a logistic officer. By then, I was major. So we spent time. Na wan cï panda jäl bɛ̈n bei. I went to Awinyi-Bol. Ala bɛ̈n Awinyi-Bol. Ya bei tɛ̈n. Yen, yïn kë wäär cï President Reng, ani Colonel Martin Koch Kedhia Machot. Shell 7 in the army, SSPDF. So I'm happy because John Garang is my commander during our liberation time. Na jiɛk thok kalam bï luel SPLA, ko wala thin assault. Tëmë Rumbek tɛ̈n adɔm ku kat. I was wounded in Rumbek here. Okay. But I'm happy. 1997. Aywa, 97. I'm happy that wok acï lë buk bänyda, buk neglect. Cɔk cien thou, we still remember him for long. Okay. Wok acï mɛr nhïm ya. Bɛ̈ny Martin, lɔ̈k tɔ̈ in active leaves now. Correct. SSPDF. Now, I was in Maridi before last year. But this year I was transferred to Malou here, Division 12. Division 12. So I'm in Malou, but I'm still without assignment. 15 mile away from Rumbek. Okay, thank you.